Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte görmüş olduğunuz yağmur sensörünün nasıl çalıştığını göreceğiz. Bunun için ben bir tane devre kurdum. Şu görmüş olduğunuz nemli bez. Bunu şuraya sensörümüze tuttuğumuz zaman servo motorla çalışan sileceğimiz aktif hale geliyor. Şimdi deneyelim. Nem yoğunluğu arttığında görmüş olduğunuz gibi silecek yavaşlıyor ve şunu çektiğimiz zaman da duruyor. Tekrar deneyelim. Biraz fazla bastırdığımız zaman nem yoğunluğu arttığından dolayı sileceğimiz hızlı çalışıyor. Elimizi çektiğimiz zaman yavaşlıyor ve tamamen bunu aldığımız zaman da sileceğimiz duruyor arkadaşlar. Evet, hadi bunun nasıl yapıldığını görelim.